En una noche de luna llena, jugaban en el patio de una granja un perro y un gato que eran amigos desde siempre. A pesar de ser tan diferentes, siempre estaban juntos y el perro siempre protegía al gato. De repente, apareció un gallo que, conversando a solas con el perro, empezó a decirle: «El gato dice que solo juega contigo porque le das lástima por ser tan solitario y un pobre desgraciado». Luego, el gallo fue hasta el gato y le dijo: «El perro me contó que siente pena por ti, por ser tan indefenso, y por eso finge ser tu amigo». Al día siguiente, el perro, siendo muy sabio, fue hasta el gato y le contó todo, sin siquiera alterar su voz. El gato, al escuchar, también contó todo, sin rencor ni enojo, porque sabían que toda la culpa era del gallo. Así, conservaron su amistad genuina y feliz. En la vida también es así. Hay personas tan falsas que solo quieren destruir amistades verdaderas.